hemodeficiencia sira ha karak sai ai tarak, ho di continua fanung lider sira kona ba direito humano. E a comemoração Loro Nacional em Hemodeficiência e a Loro Hat Fulan Zulio, né? Assessoria Inclusão Social, continua alerta para líder Sira a tumuda sistema subsídio segurança social, tamba sistema refere discrimina hemodeficiência Sira, tamba mais que Constituição RDTL artigo sanulo recinen, qualia conaba igualdade universal, implementação la tuir buat nebe Constituição hatete, tuir Gaspar Afonso hemodeficiência e Timor-Leste, hamutuk besi krihun hat nulu, husi número ne emarihun nendet makase suba subsidio, tamba Sira nebe hoidade sanulo resinem bakraik labele acesso ba subsidio segurança social. Tambane Gaspar Husu governo atu haparação caridade ba ema ho deficiência no ten que halo aproximação ho direito humano. Ita nya luta ne ita hakarak saya itara kira kata kita lisei liang ia fatfating kata ita ni direito ne sido katinji ho máximo. Exemplo, decreto lei número 8/2024. Ita ni ema ho deficiência sero 17 anos mai karaik sidak bela asesu subsidi. No, ema nebe maka servisi ona mai selo ona kontribu siguran sosial la bela asesu. Ne kan la justu. Agora, na iulun sir regalias barbarak ne bele, tamasara maka ami servisu ne ami hori esforso an rasik maka ami servisu. Tamasara maka ami la bela asesu ba subsidi ne. Ida ne maka hal ita tristi. Mai be, ami se la para, ami se nafating hakilat, nafating izizi, ba estado no governo atunune a minha luta ne tem atinge a cara kala koi. Presidente Comissão Organizadora ba atividade marcha ne hatete ação caridade no be governo halo ba emo deficiência sirane la o solução no be emo deficiência sira hakara ita foti na fating moto dela hamuto kita bele ne de laos dia kata ke iya itania organisan partidaria balu makuzat ter be telefone ida nem mas ita mos usa tamba ita hamutu mak sai forsa ida ho di luta ba tania objetivo ida mako hilorong advokasi ne sai forte ratifikasan komensan internasional ba direito em deficiencia ratifikaona mas ita hen kata sai iha ye proseso implementasan atizi duni sare mak ita ni hakarat no ita ni exigencia anesa em deficiencia matan buat nebe mak hausente kata acessibilidade, educação, vai uma deficiência matang. Se dá na tom para ita tu bele dia kata ita atinge ona ka o ita alcança ona sai da mak mehi dan be mak na tong ita luta. Loro Nacional ema ho deficiência ne ho atividade marcha ha ho silisidere no remate ia palácio presidencial aitara claran ho di continua ho atividade waiwain mai be ia celebração ne ema ho deficiência sira senti triste tamba naim basunt inclusão social hanesan ministra solidariedade social no inclusivo la marca presença ia loro importante ne tamba halau hela viazem ba município Dilma Suzete, Mateus Romário, GMN.